Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita ngambi ke bisi dinga. Taja pan sehari tu bisi laun mimit aku ngenataika cherita tang tetap becherita munyi ku aku madah kemari meh hari enam aku engka enda ulih ngenataika tiga tang enti bisi peluang lagi engka ga aku ngenataika tiga cherita tang hari minggu sigi enda ulih aku becherita au kitai bela nemu hari minggu sema ulih engka siti aja meh. Nyadi au nya terus kitai ngagai cherita ke deka dikenataika aku. Pagi tu peninga nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 28. Nyadi tusun ke 27 cherita tu deleka ka aku naka bala. Iya ke debai debai Geluma tu iya apai Empading iya nya Antun suba laban udah ngasai kediri enda entu telaban ke Gisang lebuh maya sida ke bebuti maya ke begawai suba kenu ku cherita ari nya sida tu nyau berunding baru. Antun ka begiga ke kaban sida semenua iya empu. Laban ba menua sida iya din dikira iya suba siko agi orang ke kering iya nya Tali. Kenu ko cherita nyadi Antun tu suba orang ke ba rumah sida Juna nya sama seduai Tali suba bela manok sabung seduai iya manok sabung Juna. Tang laban iya ke nyau bebini begulai enggau orang ke ba rumah Belingan dia kenu ko. Ari nya suba iya ke bisi bekaul enggau sida Geluma tu Apai Empading. Nya nemu sida tu ngiga tali barut deh. Apai Empading pan baka nya meh terubah ke betemu sida sigi munsuh orang nya. Tang laban Apai Empading tu sigi madah kediri enda sepenemu enggau Gisang bisi laya enggau Gisang sampai anak iya mati laban duku Gisang. Nya kebuah sida tu nyau bemunsuh enggau Gisang sida Geluma tu lalu berani nunu rumah sida Janggat suba rumah sida sida lalu pindah ke langkau umai kia. Nyadi sida Janggat tu kira udah rumah baru tu udah digaga sida Gisang kira ba tapak endur sida ke berumah suba meh nya kenu ko laban rumah ke udah angus semina enda sama lubang tiang aja sida nya ke dia. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida tu. Kitai nyu ngenang sida Antun. Antun ke pulai kin tadi kenu ko cherita laban iya ngandal ke siko Kaban iya suba meh nya manuk sama manuk sabun juna tali iya lalu mulai ke empu ke menua kin bepadah kin madah empu udah bulih datai din nyu manah agi berita nyau bisi siko da manuk sabung ke nukal iya suba anak biak suba tang nyau udah besai iya nya pulo. Nyadi nyu kira manah berita. Udah iya bulih nya macham utai dicherita ke iya ngagai sida serumah iya din, iya lalu pulai ngagai menua bini iya ke baru lalu becherita enggau bala sida Nugong, Makup enggau Jerui dia kenu. Nya pen manuk sabung Belingan. Nyadi nama deh sida tu tadi Antun kenu ko lalu. Mansang ngagai rumah sida Geluma ke baru becherita enggau Geluma madah kediri bisi berita manah. Gaga amat Geluma. Geluma tu apai Empading. Berita manah ke debai iya, iya ku jaku ngiga siko orang ke debai nyadi ke sapit iya ngelaban Gisang. Ukai ngelaban tu bebuti enggau Gisang. Enti asai iya alah alu ka denyak ke sekali. Tang enti enda alah sida ka nguji ngelaban ba rumah sida Geluma nya ila maya ke begawai. Enti iya alah tembu sekali nyadi pia deka. Nyadi iya lalu madah ke empu bisi kelimpah ari tali bisi siku da pulo. Pia deka ka debai. Nya nyadi udah kaum sida iya orang nya setuju magang laban cherita. Sida Antun tu da menua din chukup pandai becherita ngumbuk orang nyin ngambi ke ka da baik iya. Nyo nama deh nyo kira nyo tengan bulan lima kitai ga nemu orang kelia bulan enam ke endang sigi begawai deh. Dia meh bala sida Antun tu tadi kenu ko cherita tumu nyadi. Tali enggau pulo endang sigi tumu da pesan iya ngenatai kediri ngagai rumah Belingan ngagai endur rumah sida Antun dia. Nyadi datai ba rumah Antun ba rumah Belingan dia kenu cherita sida lalu betemu enggau Antun dua iko tu aja ari rumah bala ke bukai enda enggau tuai rumah Juna enda enggau Tali enggau pulo tu aja. Nya pun udah chukup dikira sida iya. Nyadi debai atai ba rumah Antun. An an ukai rumah Antun, rumah Belingan kenu ku cherita dia meh sida iya lalu ngemai bala sida nugung sida makup sida jelui kenu ko mansang ngagai rumah sida Geluma. Tang taja pan ngemayuh nya debai sida tu enti maya begawai asuh sida iya diau ba rumah Geluma enda dasuh enggau ngabang ngagai rumah sida Gisang. Laban enti bisi utai ke. Enda alai. Nya baru sida iya ka madah ke orang nya, nya ke sedia aja baka kitai ke ngereja utai nya ke puko kitai aja deh enggai ke alai. Pia deh. Nya kebuah orang nya debai datai magang-magang lalu de asuh diau ba rumah Geluma dia. Nyo nama deh kenu ko cherita sida datai dia Geluma tekenyit meh meda pemayuh sida nya ke datai. Laban utai ke dagih ke nadai mayuh sekali tu nyu mayuh ke engka manuk sabung belingan debai magang tiga iko nyadi. Tambah enggau Antun, Tali enggau Pulo udah enam nya sida ke datai. Datai ngagai rumah Geluma nya mayuh nya dia. Enti nya enggau magang ngabang ngagai rumah Gisang ila ngagai rumah Empaga deh rumah sida Gisang kenu ko. Tusah tusah nal ati sida tu. Ukai rumah Empaga ka mai ku Sarok ke rumah Empaga. Rumah Mancho Gisang ga rumah ba rumah Mancho. Nyadi Gisang tu asal iya anang amat ari rumah Empaga suba. Bala menyadi iya agi din. Iya ga anak gunung enggau silo. Tai iya udah Dibun Uging enggau Lemai. Nya ku ka Sarok laban iya ada ba rumah Empaga suba. Nyadi iya nya diatu ba rumah Manchok dep begulai enggau Uging enggau Lemai. Nya kenu ko cherita chukup maya ke ka gawai. Dia meh laban ngumba endar ga enggai ke enda sida gisang nya ga dulu. Laban ba menua nya orang endang sigi penting amat beguna amat. Ke Gisang. Ari nya maya ke begawai endang sigi sida Gisang dulu udah nya baru rumah bukai. Pia deh ko. Betul amat maya sida ke begawai bala sida Geluma tu lalu bisi datai magang ngabang ngagai rumah sida Gisang kia deh rumah Manchok. Rumah Manchok au ingat kitai nya ka amat saru dia. Iya ukai rumah Empaga ba rumah Manchok. Nyadi kenu ko cherita orang ke debai Geluma nya iya nya Antun Tali enggau Pulo begulai enggau tuai rumah Geluma enggau anembiak iya. Nyadi bala sida Nugung Makup enggau Jelui nganti Ba rumah Empading dia, ba rumah apai Empading, rumah Geluma dia. Suah sida nganti dia. Enti bisi utai ke nyelai, utai ke enda alah kena tak bebunuh semua, baru ka ngangau ngemai orang nya. Pia deh ko. Nyadi sida tu asuh nganti dia. Nyo nama deh sida iya lalu mansang ngagai rumah sida Manchok rumah sida Gisang. Ngambi ke nyamai agi dinga sebut ko rumah Gisang iya tuai rumah Manchok dia. Nyadi kenu ko sida pen datai dia magang-magang nyo mayuh pengabang datai orang ari rumah Empaga, orang ari rumah Nuga pia mega ari rumah Janggat. Nyadi orang rumah Janggat nadai mayuh laban sida ke udah bepechah suba deh datai kia magang-magang. Kenu ko bala orang ke rumah Janggat. Lebuh maya ke betemu enggau orang ke rumah Geluma ba sida Gisang dia deh. Tak lain meh beperening enda entu baka enda entu bagak taja sida nya serumah suba. Nemu nemu bagak diri empu deh. Nemu utai ke udah kereja diri empu ke dulu. Ninding ke nya keh. Nya kebuah pendiau tak enda entu bagak. Nyadi bala sida Gisang dia kenu ko cherita meda bala orang ke debai Geluma. Nyau kering-kering tiga iko. Tiga iko nya Antun, Tali enggau Pulo. Iya pen tekenyit laban dulu suba gawai taun dulu ke ditu kenu ko Antun nya aja ke bisi iya ke enggau bebuti ba rumah sida iya dia. Tang maya nya Antun enda telaban ke Manchok maya ke bebuti au ba rumah sida janggat maya nya. Kenu ko. Nyadi sekali tu Antun nyu bisi ngemai bala da pelaba ke nya endang sigi bala sida geluma kenu ko cherita. Uhh nyadi nama deh sida iya lalu ngabang endang baka ke ngelama tu udah dalu ke pengabang semua kenu ko cherita. Sida iya endang rami besai baka taun ke udah ngelama tu. Ngintu utai ke bisi sida iya ngintu diri meh nya. Nyadi pala nadai diintu sida sekali tu laban udah diintu dulu suba. Semina sida iya bisi bedara miring kediri empu uhh maya ke begawai nya endang sigi enda ngintu pala pan sigi bisi meh orang ke begawai tanju kenu ko bala sida ba rumah manchok. Ngai nyadi enda laban ke baka gisang tu sigi bisi orang nulung. Aa nya ke dikangau sida iya lebuh maya ke begawai. Kenu ku cherita nya. Maya nya endang sigi sida gisang nya meh bilik sida ruai tanju bilik sida gisang nya iya ke penuh laban pengabang laban pengawa ke besai agi. Utai ke balat agi diintu endang ba sida Gisang. Laban Gisang tu kitai nemu iya bisi tulung Kumang suba. Enggai enda miring ke nya tiap taun deh iya tulung orang nya. Nyadi pia mega duko iya nya tadi Dayan ke nya. Dayan ke lebuh maya ke bedara ba tanyu Dayan ke dia. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu bela meda magang maya Gisang ke bedara betanyu ngayan ke duko tu ukai jabuh ruang tu. Tu endang sigi ngintu tauka orang ke nulung kitai deh. Orang ke nulung mandung iya meh nya kenu ko duko Dayan ke dia. Nyadi sida ke bukai nya laban ke enda kala meda duko Gisang lebih agi. Antun, Tali, Pulo. Nya kena kala meda. Orang bukai tu udah suba maya ke begawai taun bukai bisi udah diintu. Lalu utai kena tau dikereja ba duku bisi dipadah. Nyadi sekali tu kenu ko cherita Antun ukai Antun Gisang enda madah laban udah dipadah ke taun ke bukai laban iya meda orang nya baru ke datai. Semina orang ke. Empai kala nemu berita nya kenu ku ku Gisang, Antun, Tali enggau Pulo nya aja. Nyadi orang bukai nya orang sida ke teleba dia magang. Ari nya sida Antun, Tali enggau Pulo nyau tekenyit meda sarung duko Gisang. Amat sarung duko Gisang tu suba ku orang nyau bekebelik pendiau laban nya baka ke bisi debalut desalut-salut enggau Batu kuai nya ke bekilat nya deh. Nemu nya dipechah ke remaung kini batu kuai nya delekat ke dia. Enda kitai nemu. Tang meh bisi utai ke nya, nya kebuah iya bekebelik kenu manah. Tu ga remaung ke ngaga tu. Nya. Utai ke disayau ke orang amat tu tang diatu udah labuh ngagai jari gisang. Nyadi dia meh laban Antun tu endang sigi amat orang ke pama ga orang ke datai ke ke debai geluma tu orang ke pama magang nya. Kenu ko cherita dia meh sida lalu ka ngayam duko nya. Nadai ga orang rara sida tu kering pendiau nemu tentu nemu reti ukai orang sengapa pia deh Antun Tali enggau Pulo. Dia meh sida ngayam mem megai ulu baka ka nyintak nya. Nyadi kenu ko cherita. Sida tiga ke meda nya amat tak nyu begigit ati sida laban enda kala meda duku pengemanah nya. Nyadi bisi ga orang ke besebut ngagai sida iya angka bala sida jegai kini madah nya meh ke munuh empading suba duku nya. Nadai tau disintak nya. Enti enda disengkelan enggau manuk. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya sida iya ke bedara ba tanju duku nya ke dibai kiya endang sigi udah disengkelan udah disengkelan enggau manuk. Nyadi taja pia sida enda enda nyintak nya udah meda. Tang orang ke empai meda sida antun sida tali pulo. Nyadi sida iya ngambi nya lalu nguji ka nyintak nya kenu nya. Tesintak sida iya duko nya tadi. Peda sida iya pemanah duko nya. Uhh amat umbas iya enda besai daun duko nya. Manah meh manah baka utai kayam anak mit kenu ko. Heh enti duko ke mesai tu baka ni ko tau ngarap ke tu pia deh ko. Amat ke enda berita nya. Pia deh ko sida iya. Nadai aku entu pechaya ke tu mit enda daun tu. Daun daun uko tu pia deh ko sida iya. Nya. Nyadi kenu ku cherita sida tu enda entu pechaya. Tang sintak sida duko nya. Meda gaya duko nya amat mit gaya duko nya. Kenu ku cherita tak betul amat ga maya sida iya ke nyintak duko nya. Nya. Tak terebai melunyung kenu ku cherita tedua ke antun enggau duko nya. Enda nemu salah laba aku angka nya enda kena tang meh duko tu laban ke nya meh duko antu lunyung lalu tempat labuh dia. Lunyung tau bisi lunyung nya nang sigi kena sida iya nguji nya duko tu ukai sengapa duko tu. Nyadi angka kumang ka nunjuk ke sida antun tu ngambi sida takut kini pia ku apu pia ku antun. Pama duko tu. Asai ke salah ga lunyung nya pantap ku tadi peda tak putus pia deh ku iya bejako enggau sida tali pulo. Amat gamal duko tu mit. Daun duko nya mit deh. Mit daun duko nya. Tang bangat tajam amat enti nitih ke nya. Dua ke gamal nadai enti nitih ke ukai utai ke manah. Manah ga ku ku utai ke dikayam anak mit baka nya gaya duko nyadi selit ke baru udah nya. Nyadi sida berunding au enti duko tu nadai ba iya. Engka bisi iya nyamai kitai ngelaban pia deh ko. Tak nadai ngawa tu ga berami ba rumah sida iya, begawai ba sida iya. Nyadi kitai nguji-nguji dulu. Pia deh ko. Enti iya alah kitai ditu, orang bukai nadai dikenangi. Enti asai alah nyak kitai. Tang enti enda alah nyak kitai ditu, kira bebuti pekenya aja. Nyadi ba rumah sida aya geluma ila. Dia baru kitai ngereja ke amat. Ati ngabang kia. Pia deh ko. Sida tiga tu tadi. Sida tiga tu ke bangat desabung geluma nya. Kenu ko nya nama deh udah tembu ngintu utai semua enda begawai berami baka selama. Kenu ko cherita sida ke ba rumah manchok. Nyadi pengawa ke datur sida rumah manchok. Nadai ga nadai tau berami bebuti kasar bebuka bekuntau semua. Laban de sekat tuai rumah manchok enggai ke belaya enti begagai sepi diri alah kasar gagai legi enggai ke belaya laban tuai rumah manchok tu endang sigi amat betungkat ke adat tauka jako sempama orang kelia enda ngasuh. Ngereja pengawa ke kasar deh. Munyi ku iya, bepandam nyadi pisa, betundi nyadi laya. Nya kebuah enggai nyadi utai ke tau dibantai ngajat bepantun baka nya aja. Utai ke tau dibantai ba rumah manchok maya ke begawai. Kenu ku cherita, nya nama deh sida dia amat rami ngirup makai utai endang chukup semua pengerami ke nya ngajat endang sigi bisi. Enti tebah tawak nadai tebah jampat endang sigi. Orang ke betebah endang sigi tebah lubah deh. Ngambi kena bekuntau. Buka kuntau enda tau. Enda dasuh. Ya. Ari nya kenu ko cherita sida iya dia nadai main buka kuntau. Tak ingat kita sida tu suba udah belajar kuntau magang-magang. Belajar ba Gisang. Bisi kitai nyebut nya suba deh. Gisang ke ngajar sida. Gisang ke belajar kuntau suba sida nanya semina Gisang tau belajar dalam mimpi aja tang Gisang ngajar sida iya enggau utai ke temu Gisang dalam mimpi. Aa peda kita. Penyampat penyelai Gisang tu nangkap ba mimpi aja belajar kuntau tang kuntau iya chukup manah. Nya nadai sida buka bungai dia. Kenu ko. Meda baka nya nadai peluang kitai tu bebuti ka nguji gisang tu. Pia deh ko sida iya. Amat nadai peluang laban betul amat ga atur manchuk enggai main kasar. Nyadi nyau ambih gawai sida iya bela mulai kediri. Nyadi pulai sida antun, sida tali, sida pulo tadi. Nemu enda tuai rumah sida nya. Angka sida nya takut meda kitai tu nyu betekigang aja kering. Au suba agi aku siko aja peda. Berani sida iya. Tang nadai ngawa tu ukai peluang ke penudi agi bisi. Nyadi begawai ba rumah ti ila aya geluma. Dia deh anang enda ingat deh semua main tau dibantai ke magang baka ke udah. Nyadi dia anu kitai nguji iya. Pia deh ko Antun bejaku uhh amat igat betul utai ku deh nya. Laban kitai ba rumah sida nadai peluang. Sema bisi peluang peka bepedih meh kitai laban rumah sida nya sida serumah mayuh pengabang ke beteleba enggau sida iya pen mayuh. Enti bisi silap bisi salah tentu besaup orang ngelaban kitai. Nyadi iya ba rumah aku nya ila mayuh ga bala kitai bisi dia nya sida nugong, sida makup, sida jerui bisi enggau dia. Nya nyun enam iko tambah enggau kami serumah. Nyadi nadai entu beleman kitai enti dia enti bisi pengawa kena manah nyadi tembu sekali sida. Pia deh ko tuai rumah Geluma kenu ko neh amat nasib amat ga ba rumah sida. Gisang enda numbuh kaum enda menuku. Nyadi sida tu nganti ke gawai ba rumah sida Geluma. Nyadi enda ibuh ba rumah sida Nuga enda ibuh kenang kitai ba rumah sida Empaga ba rumah sida Jangat enda ibuh kenang kitai. Diatu kitai nyau ngenang sida ke ka begawai ba rumah Geluma. Sebedau begawai nya kenu ko cherita orang ke ba rumah Geluma. Ukai tak besedia ke utai kena bebunuh aja. Macham utai disedia ke sida iya. Sangkuh nibung menya kenu ko bisi magang disedia. Utai nya diselit sebelah ruai bisi sebelah pintu bisi macham laban enda nemu enggai ke munsuh. Bisi ngerari ke nempu kiya enggai ke kitai suntuk sangkuh kitai ni nemu kena kitai ngelaban sida nyu patah semua nyu utai nya bisi magang ari nya. Kitai enda entu tusah ngelaban sida. Pia deh ko runding Geluma tu tadi nya. Ukai ta semina Geluma aja, semua sida serumah nya kenu ko. Rumah Geluma udah dadu ke manah diatu laban deh tulung sida entun sida tali sida pulo enggau sida Geluma dia empu ngaga manah ngambi ke bisi enu bibat. Udah ngering amat. Nyadi chukup meh. Maya begawai kenu ko cherita, sida tu udah bejanji manah-manah laban suba nadai peluang. Nyadi pengabang lalu dasuh datai magang-magang. Endang baka ke ngelama tu, taja pe nya berapa buah rumah bisi empat buah rumah ke niki kia kenu ko cherita, tang endang sigi Gisang meh nyadi ketuai pengabang. Gisang tu endang baka selama, endang. Kala delalau ke umang belama-lama lebuh maya ke ngabang enti bisi utai ke enda menuku utai ke enda manah ka nyadi iya endang sigi udah bisi delalau depadah ke umang dalam mimpi. Baka nya meh lebuh ke ngabang kitu iya endang sigi bisi depadah ke umang asuh ke umang bejaga bejimat. Pia ku kumang laban kita nemu bisi enda utai ke enda manah enti kita enda bejimat. Pia ku kumang nyadi gisang taja baka nya nadai entu pengirau laban gisang tu kenu ku cherita. Ukai orang ke takut. Iya nya orang ke berani, orang ke kering. Tang penyalah gisang. Lebuh maya sida iya ke ngabang ngagai rumah sida Geluma, duku remaung sigi enda debai iya, nya nang engkah iya ba peninduk iya din. Enda iya ngemai duku nya laban enti debai agi laban enti enda sengkelan enggau manuk nyintak nya enti enda dipantap ngagai orang eh. Tusah laban duku nya. Tang enti enda engkelan enggau manuk mesti ka dipantap ngagai orang aaa nya baru iya nadai ngawa. Nya kebuah Gisang ukai tak selalu ngemai duko nya. Pengawa ke ngabang tu enda debai. Iya ngemai duko ke endang duko ke selalu dikena ngelama tu baka duko sengapa nya ko kitai. Utai ke enda tau enda debai laban sida mesti ka betangkin ke duko maya ke mindah. Orang kelia tu sigi baka nya. Nyadi pia mega kitai nemu maya begawai orang dini bisi bebai ke terabai bebai ke sangkuh sumpit nadai tang duko enda sigi bisi nya ga nyadi ke anta punggung orang kelia duko kenu ko nya. Sida iya lalu niki ngagai rumah geruma. Enda baka ke ngelama tu ketuai pengabang iya nya Gisang dasuh dulu. Tiap-tiap sida iya ngasuh Gisang tu manchak babi. Endang baka ke udah-udah, empai dipanchak Gisang babi nya udah ruyak-ruyak. Nya udah mati. Nya ga penyelai utai ke nyadi ba Gisang tu. Nyadi maya nya kenu ko nyau tekenyit orang ke meda sida nugong, sida makup, sida jelui, sida tali, sida pulo. Au pia mega Antun meda utai ke nyadi mega nya. Tu kedua kali Antun udah meda utai ke nyadi mega nya deh. Babi empai degayang udah mati lebuh maya gisang ke niki nyadi ketuai pengabang. Ha penyelai peda kita utai ke nyadi ba gisang tu. Nyo nama deh maya sida ke datai magang-magang da rumah dia meh. Tuai rumah Geluma lalu ngelalu penatai sida meri jaku pengelalu. Nyadi meri selamat pagi ngagai semua bala kita ke bisi ngenatai kediri ngagai rumah ku kitu. Aku madah ke pengaga ati meda penatai kita ke bala mayuh ulih datai nyukung kami ke begawai baka ke taun tu. Taja Rumah kami tu empai bisi utai ke dipeda agi baru enda dipeda kita tang kena kami nyambut ngelalu masa penatai kita ba rumah kami tu nadai ditagang bebuti betundi ni ku kitai naka ulih kitai empu. Anang aja kitai nyau bebunuh nyau belaya. Pia deka jako. Tuai rumah Geluma. Nyadi pia mega enggau utai ke bisi dipeda utai utai ke bisi dempa. Ni ke bisi dibantai ke magang nadai tau dilalai mimit empa mimit mayuh bela empa mayuh. Ngambi ke kitai bela ampit nama utai ke dempa kitai kemaya begawai tu. Nadai utai digalau laban utai nya endang sigi nemu ambih magang udah nya agi ka kitai ngiga baru ke jemah ila. Pia deka. Nyadi bisi lain mimit utai dipeda kita. Arap ke kita enda tekenyit meda bala aku ke ditu bisi enda dikelala kita uhh anang irau kita. Nyadi orang nya endang sigi bala ari menua Antun nyin magang bakih iya. Laban aku nadai orang nyau minta saup sida iya kemaya begawai tu. Ngambi ke bisi enggau besambut ke pengabang. Ari nya aku ngasuh Antun tu ngemai bala iya, nya sida iya endam iko bisi datai kitu. Nyadi nya orang ke dipeda kita ke enda dikelala kita. Nyadi anang takut anang irau kita ke orang nya, orang nya manah magang-magang laban udah chukup ajar lalau aku. Pia deh ko. Taja kita meda pendiau bisi lain mimit laban sida tu nyau. Bebini ke bukai suba tang nya ukai orang bukai bala kitai magang. Nyadi anang tusah ati kita maya ke betundi bebuti enggau sida tu. Pia deh ko nya. Dulu iya nyabar utai nya laban iya nemu jako orang nya lain deh enggai ke orang tau ngumbai nya munsuh pia deh ko. Amat tu endang sigi munsuh tang nya geluma kebuah iya mantai ke jako nya enggai ke orang lalu nemu nya munsuh laban jako tiun iya tebah iya bisi lain enda sebaka munyi ngantun nya magang-magang enti nya nyung mayuh nya nyung enam sida iya munyi nya deh tujuh au enam sida ito deh nugong makup jelui tali pulo enggau antun enam sida iya. Kenu ko. Nyau berupai enda iya tu ngemai munsuh ke iya. Enti bisi utai nyadi sigi temu iya ke nyadi tali barut orang nya kebuah iya nyabal utai nya dulu. Uhh nadai ngawa nya. Pia deka orang bukai ke nyau manah nya. Terima kasih ke jaku lalau nuan nya. Manah amat sambut kita enggau kami pun manah. Enda kala sambut rasai tu. Pia deka. Nyadi kenu ko cherita orang ke rumah janggat nya enti nitih ke enggai nya enggau suba. Tang mah. Debai Gisang. Ka sida iya enggai kenu ku cherita malu endal laban Gisang ke ngemai. Laban sida rumah janggat ngasai kediri udah bisi dengki. Nyadi Gisang madah anang irau kita da belakang aku aja. Enti sema sida bisi jai aku dulu diperaka sida iya pia ku Gisang. Tang enti sida enda teperaka ka aku enda sida ulih nyapai kita deh pia ku Gisang. Laban Gisang udah nemu nya kebuah Gisang ka ngemai awak ke sida meda. Gisang nachah sida nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Malam nya endang baka ke ngelama tu sida berami nitih ke utai ke dipadah Geluma tau magang. Ni main ke dibantai ke tau magang. Kenu ko. Nyadi tak udah meh sida ai badu ngirup ukai badu ngirup enda puas-puas ngirup kenu ko. Dia meh sida tu tadi. Lalu mupuk bambi ke utai kena betebah. Te start meh sida betebah berengkah sida ukai start tu berengkah sida ke betebah dia kenu ko. Dinga tebah sida nya tak laju nemu Gisang meda tebah nya tak laju. Hass pia deh ko Gisang. Manah enda tebah nya. Pia deh ko Gisang. Nyadi dulu suba menyadi Gisang Lukas. Enggau menga. Enda nemu kuntau enda nya suba enda pandai. Sayau ke tebah pia deh ko Gisang. Angkat ukas. Nguji ke ngedi dulu pia deh. Anang lemu lemau. Kitai anak lelaki tu ni tau lemau. Pia deh ko Gisang meransang menyadi iya. Tak menyadi iya nya angkat Lukas kenu ko cherita. Peda buka Lukas tak manah enda endang baka bungai ke dibuka Gisang suba. Nya iya. Nama tu pia dek ku ati sida entun. Nama suba nadai bungai nya. Tu diatu tu macam bungai nya tak bisi. Bisi meniga kite bungai da buka ukas. Kenu ko cherita nya baru iya ngetu. Iya ngetu kangau ke menyadi siku da menga. Nyadi sida ke bukai nya baru udah nemu udah nemu Lukas enggau menga menyadi amat amat Gisang tu udah nemu sida. Sida iya nemu mega Gisang ke udah dambo, ukai udah dambo, udah dibun Uging enggau Lemai. Kenu ko, nemu sida iya. Tang nyin endang sigi amat menyadi. Nyadi buka enggau mengga bekenya ga, kenu ko cherita. Nyadi iya mupuk ka ngangau-ngangau ke bala ke bukai kenu ko cherita. Tang jam kitai udah ngangau ke aku nyadi nadai ku enggau meh uhh ba tusun ke 28 leka ke ditu. Empai datai ba Gisang, empai datai ba sida tali sida pulo laban Gisang tu sayau ke tebah tadi ngasuh bala iya dulu ngambi sida nya meda. Pia deh ku ati Gisang tang tu udah meda empai sida meda Gisang empu udah tu. Kenu ku cherita sida tu lalu jenuh magang-magang jam kitai pan jenuh nganti. Sambung ke ka datai endur sida ke buka bungai baru. Anang-anang sida tu bebunuh ditu ila. Nyadi ba tusun ke 29 kitai ninga bebunuh ke enda sida tu. Nyadi peninga au terima kasih ngagai bala kita ke meruan duduk beruai ku dia taja pan uhh berita cherita tu enda entu panjai asai iya tang sigi baka iya 30 minit sigi chukup nukung datai kita tang tu beri ku lebih mimit. Nyadi terima kasih ngagai kita ke. Endang sigi nyukung aku ngelama tu. Nyadi utai ke enda ingat sebut aku minta ampun ku ngagai Mus Mikul nyadi ba cherita Gisang asai ke tusun ke 27 nemu tusun ke berapa iya bisi meri aku super thank ngirum ka aku super thank. Terima kasih Mus Mikul nyadi komen uhh dek nya udah depin ku datas dian deh uhh kena ku. Kena ku nama tu maksa masa ne kena ku masa utai ke diberi de uhh kena ku menghormati menghargai ku melayu utai ke diberi de taja ku utai nya enda mayuh tang utai nya bereti ba kami ke nyadi youtuber laban kebuah pia utai nya tau nyadi ke peransang taja pun utai enda enda mayuh peda kitai tang utai nya berharga. Nyadi terima kasih ngagai Mos Miko uhh enggau super thank RM6 bisi dibeli kirum ngagai aku. Nyadi nya aja utai ka padah aku sehari tu. Terima kasih mega.